Joseph's hands, calloused by hard toil, had built tables and humble roofs. On Christmas night, hands that once held a hammer now cradle the infant, delicate as a dream. He transformed the manger into a cradle, lined with soft straw for the Lord's peaceful sleep. A craftsman possessing little worldly wealth, yet offering him all his strength and faith. Labor holds a truly noble dignity when performed with honesty and love. Rough hands offer tender care, building happiness in everyday life. The carpenter's hands on Christmas night built a home around the Savior child. No miracles, just quiet, diligent work, yet more beautiful than all earthly treasure. The carpenter's hands on Christmas night remind us to cherish honest labor. Every task, however quiet or small, makes life more secure and peaceful. Joseph taught Jesus, the carpenter's trade, to measure true and cut the wood straight, to keep one's word in every product, to respect the customer and value the work. In the small workshop, the saw mingled with song, a poor family yet warm with love, a home built not of splendid gold, but of hearts that shared tasks and cared for one another. As Christmas arrives, let us remember the workers on night shifts in hospitals or out on the road. Delivery drivers, factory workers, and security guards, toiling away for the sake of our lives. The carpenter's hand welcome the new year. May every trade be respected and fairly paid. May the unemployed find new opportunity, and may workers always find safety and success. A carpenter's hands facing the coming year, may they craft works of goodness and grace, free from deceit, creating nothing harmful, guided by conscience in daily labor. I gaze down at my own two hands, wondering what good the new year holds. A small deed done with sincerity and responsibility becomes an offering to God amidst this world. A carpenter's hands on Christmas Eve, wishing for a bright and joyful season. May labor brings happiness and hope, and every home knows peace and plenty. Bàn tay Joseph trai vì lao động đã dựng bàn và những mái nhà đơn sơ. Đêm Noel bàn tay từng cầm búa, nay nâng niu hài nhi bé như mơ. Ông xưa lại mang cỏ thành chiếc nôi, lót râm mềm để Chúa ngủ bình yên. Một người thợ chẳng có nhiều của cải, nhưng trao Ngài cả sức lực lòng tin. Lao động thật mang phẩm giá cao quý, khi làm bằng lương thiện với yêu thương. Bàn tay thô vẫn dịu dàng chăm sóc và dựng nên bao hạnh phúc đời thương. Bàn tay thơ mộc đêm Noel dựng mái ấm quanh hài nhi cứu thế. Không phép là chỉ công lao lặng lẽ, nhưng đẹp hơn muôn báu vật trần gian. Bàn tay thơ mộc đêm Noel nhắc mọi người quý lao công chân thật, mỗi công việc dù âm thầm nhỏ nhất vẫn làm đời thêm vững chãi bình an. Joseph dạy Jesus nghề thơ mộc, dạy đó ngay và các khó thăng đường, Dạy giữ chữ tín trong từng sản phẩm, dạy kinh người mua quý sức lao công. trong xưởng nhỏ tiếng khưa hòa tiếng hát, gia đình nghèo nhưng ấm áp yêu thương. một mái nhà không nhờ vàng lộng lẫy, mà nhờ người biết chia việc nhường nhau. Giáng sinh đến xin nhớ người lao động đang trực đêm nơi bệnh viện đường xa, người giao hàng công nhân và bảo vệ vẫn miệt mài cho cuộc sống chúng ta. Bàn tay thơ mộc sang năm mới chúc mọi nghề được tôn trọng trả công, chúc người thất nghiệp tìm thêm cơ hội, chúc công nhân luôn
việc nhỏ bằng chân tâm trách nhiệm, cùng là quà dâng Chúa giữa trần gian.